Zapraszam na podróż filmową opartą o życie i niezwykle wspaniałą, męczeńską śmierć księdza Emiliana Kowcza, który był na Majdanku i który podczas swojego pobytu na Majdanku wspomagał i pomagał wszystkim ludziom, którzy odchodzili. Ten niezwykły człowiek potrafił zbliżać się do Żyda, do Polaka, do Ukraińca, do wszystkich ludzi, którzy potrzebowali jego pomocy przed przejściem na drugą stronę, przed przejściem i przed bramą śmierci. On był z nimi, on prowadził ich i był z nimi do samego końca. Sam również w tym miejscu zginął.